Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Gloria al Señor. Aski alwakipan, munat jilanaka, kullakanaka, aka alwatansti ukhamawa Señor Jesucristona munasiñap tuqi, may kutimpi utanakamaru purt'antan aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Quizás mawk'a uranakax atipxchistu, de todas maneras, muntanwa jichhüru sábado urun jikxataskasina, siempre jumanakaru parlt'aña Diosan qullana bendito arunakapa. Jumanakan jilatam hermano Lino, Dios bendispan sasawa saniwayapxsma aka alwatanxa. Taqpacha jilas, kullakas, khitinakatix siempre suyapxta aka programa y ist'apxarakta siempre diferentes lugaranakana. Ukhamax mayampis mayampisa, jumanakaru arumt'anipxsmaxa Señor Jesucristona sutiparu. Ukhamarakiwa, hermanos, hermanas, ¿no? Kullaka jila, Huancané, Perú lugarana, jumanakax ukhamarakiwa, uka lugaranx ist'apxta, sapa sábado willkta qhantatinaka. Y aka alwatansti, jumanakarus arumt'anipxaraksmawa, inas mawk'a qhipt'at mistanstan, de todas maneras, y lurtan taqi esfuerzo, jumanak taypiru purt'aniña, Radio Red Huancané uksa tuqi, Diosay ukhamax bendispan, y taqpacha jila kullaka khitinakatix Radio Red Huancané uksa tuqix ist'apxarakta, khaya Perú, Huancané lugarana, diferentes zonas, diferentes lugares, kawjakamxay Radio Red Huancané purchi, jumanakaruwa arumt'anipxsma mayampis mayampisa, Señor Jesucristox bendispan jumanakaru. Ukhamaraki radion dueñoparusa, ukhamaraki familia Huanca Yanqui jupanakarusa, porque jupanakaw ch'amt'arakixa, uka radio tuqix Diosan arunakapax arsutañap. Ukhamaxa, Dios bendispan aka alwatanxa, y muntanwa siempre Diosan arunakapa jumanakaru luqtaña. Sitix Diosax uskchistu como mä instrumento, aka uraqanxa, Diosax todavía jakan churchistu, ukhamaraki graciap tuqi, todavía salud utjaskchix aka cuerponxa, entonces, kuns lursnax, sitixa Diosaxa irnuqchistu, jupan sirviripañataki, ukhamax muntanwa aka instrumento, aka radio, kawkiritixa Face satacha YouTube jawkanak tuqi, Diosan arunakapa aymar markaru parlt'aña. Khitinakatix aymar laxra parlastanxa, diferente lugaranakana, jupanakaru muntanxa, ukatwa aka programax aymar tuqit parlt'atasipkta, Diosan arunakapa kuntix aka tukuy tiempon Diosax markapataki wakichatayna, wawanakapataki wakichatayna, uka arunakwa apasinktanxa, ukhamax diferente temanakawa akhakamaxa, aka qhipa maranakanxa parlt'aniwayapxsma, pero uchhaxa mä tema parlt'asisktanxa, ukasti el ángel de Jehová. Ukax angelanakat parlt'asiñ qalltanxa pasir programata, entonces ukhamaxa sarantaskakiñaniwa, porque utjarakiwa mayt'äwinaka, ukhamarak jiskt'äwinaka, y kunjamas angelanakax, qawqha angelanakas utji, jay ukham jiskt'äwinakas utjarakiwa. Entonces ukatwa muntanxa Diosan arunakapa siempre uñacht'ayaña, y kuntix aka tiempon Diosax también profetaparus qhanañchani aka angelanak tuqitxa. Jay ukanakwa apasinktanxa jumanakaru parlt'añataki. Ukhamasti taqi taqi tuqiruw arumt'awaytanxa. Argentina markan ist'apxistu aymar parlt'asir jilanakax, boliviano jilanaka. Ukhamaraki Brasil markans ist'apxarakistu, Diosax jupanakarux bendispan. Más que todo, aka La Paz departamento, diferentes provincias, ukapachparaki diferentes zonas, aka Alto Patansa, ciudad manqhanakansa, ukhamarakiwa yaqha departamentos kawkhanakantix Diosan wawanakapax utji, aymar laxra parlt'asiri, jupanakaruwa chiqpachasa arumt'atan y purt'ayaraktan aka radiotpacha Diosan arunakapa. Ukhamax Diosax bendispanaya, aka alwatansti alaxpach Dios Awkiruwa oración tuq jak'acht'asiwañäni, ukatwa mä q'uchu Diosarux aka radiotpacha q'ucht'awarakiñäni. Ukhamaxa nayraqatpachxa alaxpach Dios Awkisaru yuspagart'awañäni. Señor Jesucristo, aka alwatanwa yuspagaransma, graciam tuqi todavía jumaxa purt'ayanista aka radioru, ukhamat Dios arunakamax arsutañapataki, qhanañchatañapataki, predikt'atañapataki, taqi ist'irinakataki. Jumax khawrunxstawa aun qalanakaw ist'ani, aun qalanakaw arsuni saraktaw, Señor. Chiqpachas sitixan khitis arsuñ munkchix arunakamxa qalanakaw arsuspa. Sitixan khitis ist'añ munkchixa qalanakaw ist'ani. Jisa. Padre Santo, ukampis utjiw walja ist'irinaka, walja markanwa, comunidades, jisk'a jach'a ciudadanwa arunakamax ist'apxi. Ukatwa, Señor, jumar wali yuspagarsma, wawanakamax diferente lugaranakankiwa. Wawanakamax, Señor Jesucristo, aymar parlt'asiri wawanakamaxa diferente markanakan jikxatasi. Janiw solamente aka Bolivia markankakiti. Bolivia uraqit sariri anqa markaxanakans utjarakiwa. Jupanakaw, Señor, isch'ukt'apxi. Jupanakaw, Dios, bendecitapxi arunakamampi. Ukatwa, Señor, wali kusisiñampi yuspagarsma aka alwatanxa. De repente, waljaninanak jan ist'apkchit en alguna manera jumax jupanakarus ist'ayarakismaw, Dios bendito, jumampix taqikunaw facilaki, Señor. Gracias, Señor, aka alwatana yuspagarsnawa, nayaru purt'ayanitamat mä kutimpi aka sábado willkta qhantatina. Señor, jumay yanapt'it nayaruxa, nayax solamente nayraqataman uskt'astwa como mä instrumento. Jumaki Dios lakaxankam, amuyuxankam aka alwatana. Jumaki Dios permitita qillqatanakam liyt'aña. Ukhamat Dios aka arunakamax yanapt'arakispa, diferente markanki uka wawanakamaru. Khitinakatix t'ukhartatächis ajayunsa, jupanakarus ch'amañcht'asma, usutächis jupanakarus qullt'arakisma, kuna problemanakan jakapchis ukanakarus yanapt'asma, Señor. Atipt'añapataki, jisa aka uraqin janiw faltkiti, porque aka uraqix ch'aphi mayjtakiwa, ukhamwa qillqatanakamaxsi, uka patanwa jakaptxa, uksans aksans ch'aphix, janipuni faltkiti. Wawanakamaru chhuqt'añataki, wawanakamaru ch'aphintañataki, ust'ayañataki, tal vez, ukampinsa jumay churapxita paciencia, jumay churapxita, Señor Jesús, ch'amama, ukhamat taqi ukanakan soportasa, atipt'asa, jumaru arkañataki tukuyurkama. Ukham sasa mayt'asma aka alwatanxa, ukhamarak bendist'am, khitinakatix aka radions irnaqt'apxi, khitinakatix aka maquinanaks apnaqt'ki, jumax bendist'am, Señor. Ukhamaraki Radio Red Wankani uka lugaran irnaqt'irinakarusa, dueñorusa, jumaw yanapt'at, bendecirakïta, Padre Santo. Gracias, Señor Jesucristo. Ukham sasaw aka alwatanxa yuspagarsma, qullana santo bendito sutimaru, ukhamäpan, Señor, ukhamäpan. Bien, ukhamasti, Diosay bendispan, ukhamawa Diosarux jak'acht'asiraktan, yuspagart'awaraktan, Jichhasti ist'awayañäniya mä yupayst'äwi, mä q'uchu, ukampiwa Diosarux yupayst'arakiñäni, ukatwa Diosan arunakapa parlt'asirakiñäni. Dios bendispan. Ukhamax akaxaya mä suma yupaychäwi, mä suma q'uchu. Alaxpach ch'axchir markaru saraspa, ch'amanchasiskaraktwa sarkasax, Jesusampi jikisxañataki. Aka uraqin mä saririkitwa, Samaray markaru saraspa, ch'amanchasisaw saraskarakta, Jesusam salvañax sutasa. Qhanpachawa naya juchataxa, aka uraqit sarxa ukaxa, ajanupa ancha uñjay munta, wiñay wiñay jupan jakaña. Aka jakañ tuqi pasaskatwa, kawkitix jaltaq tukusini, khaya aski jakañ naytaqasta, Diosan wiñay jakañataki. Qhanpachawa naya uñkataxa, aka uraqit sarxa ukaxa, ajanupa ancha uñjay munta, wiñay wiñay jupan jakaña. Qhanpachawa nayax uñkata, kunapachatix aka uraqit sarxa ukaxa, ajanupa anchawa uñjaña munta. Kunt'ajiri urukikanixa, kunapachatix juparuxa, alaxpacha k'ajti gloriapana, Jesusaxan wiñay utapa. Qhanpachawa naya uñkataxa, aka uraqit sarxa ukaxa, ajanupa ancha uñjay munta, wiñay wiñay jupan jakaña. Janiyas yaqhansin muspitasta, warach'apanak pasatasa, taqi uka llakinak pasxani, Cristoxam wiñay qamir sara. Qhanpachawa naya uñkataxa, aka uraqit sarxa ukaxa, ajanupa ancha uñjay munta, wiñay wiñay jupan jakaña. Diosay bendispan, ukhamawa Diosarux yupayst'araktanxa, uka suma yupaychäwi q'uchumpi. Jichhasti Muntanwa Diosana arunakapa liyt'asiñaraki. Taqi kunat sipansa wali importantiwa Diosan arupa. Diosan arupawa jaqin almaparux ch'amanchi. Diosan arupawa jaqin almaparux kusisiyi, bendición churi. Diosan arupawa jaqin almapatakix jakañ t'ant'apuni. Diosan arunakapawa Diosat wawanakapatakix jakañ umapuniraki. Ukatwa siempre muntan churaña lugar, más que todo, Diosan arunakaparu. Ukhamaxa munata jilanaka, kullakanaka, kunjamatix pasiri programatx qalltastan, ukasti angelanakat parlt'asiña. Ángel de Dios, jawkatwa qalltanxa parlt'asiña. Kunjamatixa pasiri programanx parlt'anipxsmaxa, uñist'ayanipxsmax textonaka. Job 38, k'amp lugaranakana, Diosax nayraqatxa lurt'ataynawa, jaqit sipansa, warmit sipansa, o jan ukax sañ muntxa, chachat sipansa, y warmit sipansa, nayraqatx Diosax lurt'ataynawa angelanaka. Jisa, angelanakaw Diosax lurt'ataynax. Uka angelanakawa Diosarux nayraqatxa yupaychapxatayna alaxpachanxa. Jisa. Dios sañ munixa khititix yupaychataki. Entonces Diosax juparu yupaychañapatakxa, nayraqatpachxa qillqatanakax siwa, angelanakawa lurt'atanxa. Ukax walja angelanakawa Diosax lurt'asinxa, uka angelanakawa Diosarux yupaychapxixa. Qallta qalltanx uka angelanakawa yupaychapxataynax. Todavía qillqatanakax siwa, uka angelanak taypitwa, mayniri Diosan munat angelapa. Ukasti lucero, jawkham sutini. Todavía uka angelanak taypitwa, Diosatakix mä enemigox uñstatayna. Ukax wali nusparkañawa, pero ukhamaw qillqatanakanx liyt'tanxa, uka angelanak taypitwa maynir angelax. Yasta. Diosat envidiasiña qallantatayna. Jach'a jach'a tukuña qallantatayna. Uka angelanak taypitwa, yasta, jupaxa Diosan enemigopa tukuwayatayna. Uka angelasti Diosana munata angelapänwa. Ukham sasawa jikxatanxa Isaías librona, Ezequiel librona qillqt'ata. Uka angelaxa lucero jawkhama sutinïnwa. Qawqs Diosax uka angelar munasïna. Diosax uskunwa taqi confianza uka angelaru. Uka angelawa Diosarux yupaycharakïna, tal vez kunayman instrumentonakampi. Ukampis uka angelawa Diosarux mä urux amtxatayna jaquqaña, tronopat jaquqaña. Ukatsti uka angelax munxatayna qunt'asxaña jupa, jupa Dios lanti, Diosan qunuñapan, Diosats tal vez juk'ampi. Ukatwa satäxixa Diosan enemigopa. Ukatwa satäxixa supaya, yaqha chiqanakanxa awqa sapxarakiw. Satanás jay ukham saraktan, ¿no? Diablo jay ukham. Ve, ukawa maysatxa sataraki castellanonxa adversario. Adversario ukax sañ munixa Diosana enemigopa. Munata jila, munata kullaka, amigo. Tal vez jumax ist'asksta primera vez. Tal vez aka Arunakxa ist'asksta primera vez. Inas walja kutinak jumax jiskt'asiraksta. Kunjamatarak diablost utjpach. Kunjamatarak supayast utjpach. Kunjamataraki uka Diosan enemigopast utjpach, jawka jiskt'anak jiskt'asiraksta. Pero aka alwatanxa jumar munsnawa parlt'aña. Diosan munat angelapaw tukuwayxatayna supayaru. Diosan munat angelapawa tukuwayxatayna diablo, Satanás sistan jichhüruxa. Diosan enemigopäxañataki. Janiw solamente Diosan enemigopaki, jan ukax Diosax wawanakaniwa. Diosaxa mä suma iglesianiwa. Diosanx utjiw markapa, ajllit markapa. Wilapampi alata wawanakapa. Ukaw Diosan markapax, uka Diosan markapaw satarakixa Jesucriston iglesiapa. Uka iglesiaw satarakixa Jesucriston noviapa, esposapa. Jis ukhamaw qillqatanakanxa, Santa Biblia Diosan arunakap taypinxa, liyt'tanxa. Ukhamaw aka tiemponxa Diosana khitanitapa, jilata William Marion Branham, jupas parlt'arakistu walja, walja mensajenakapan. Jisa. Ukatwa wali Diosar yuspagartan, taqi ukanakax waljaninakatakiwa imantatäna, ukampinsa aka tukuy tiemponwa, uka imantata arunakaxa qhanaru mistarakixa. Qhanaru Diosax uñacht'ayxistux. Ukaw sataxa revelación, revelación de todos los misterios. Ukatwa Apocalipsis libronx qillqatatayna, capítulo 10, versículo 7, jawkawjitanx. Diosan arupax satayna. Cuando el séptimo ángel comenzare a tocar su trompeta, y todos los misterios serán revelados, así como él dijo a sus siervos los profetas. Jay ukhamaw, ukaw qillqatanakanx, Diosan arupanx qillqt'ata. Kunapachatix paqallqu ángelax trompetap tukt'asxanixa, trompet tukt'añax sañ muniwa, Diosan arunakap parlxaña, Diosan arunakap qhanañchxaña. Entonces, kunapachatix paqallqu ángelax Diosan arunakap parlañ qalltxanixa, mä trompetatjam, ch'iqaru, coperu, amstaru, aynacharu, yasta qhanañchxani, aka uraqpachanxa, jawka urunakanwa. Diosana libropa aka Santa Biblia taypin walja imantata, imantata arunakax utjki ukanakaxa, qhanañchatäxani, ¿sí o no? Qhanañchatäxani. Diosan wawanakaparu. Diosan wawanakapaxa uka qhanañchäwi arunaka manq't'asxañapataki. Uka arunakampi isthapisxañapataki. Uka arunakamp manq't'atax wali k'uchi, pharaxkiriki almapanxa Señor Jesucristoru suyt'xañataki. Uka arrebatamiento uru. Porque utjiwa Dios tuqitxa mä jach'a promesa de que Diosaxa jutani markaparu mä ch'ipxtana aptxiri. Ukaw sañ munixa arrebatamiento, rapto saraktanwa mayninakax. Mayoriawa rapto jawkham saraktanx, pero uka rapto aruxa janiwa Biblianx utjkiti. Biblianx qillqt'atawa arrebatamiento, ¿no? Ukax mä ch'ipxtan aptxaña, rikuxaña. Akatjamat. Sisa. Ukaw Santa Biblian qillqat, entonces ukaw mä promesa Diosax jaytawayistu wawanakapataki. Ukhamaxa wali jach'a kusisiñanitanwa aka tukuy tiempon jakirinakax, porque jiwasax jakasxtanwa aka qhipa tiempona, última edad de la iglesia, Laodicea. Jisa, paqallqu iglesianakaxay utjchitaynax. Ukwa Apocalipsis librox qhanañchistux, capítulo 1-na, capítulo 2, capítulo 3, ukawjanakan paqallqu iglesianaka. Ukax Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Filadelfia y Laodicea. Jawkham sutininaka, ukax paqallqu edades, paqallqu iglesia, paqallqu tiemponaka. Uka paqallqu iglesianxa utjarakchitaynaxay paqallqu angelanaka. Bibliaxa parliwa paqallqu angelanaka. Uka angelanakaxa jichhax parlt'anipxchimaxay angelanakata. Ukampis jichhax aka angelanakaxa janiw alaxpachankir angelanakäkiti. Aka angelanakaxa aka uraqinkir angelanakawa. Ángel sañ munix maysatxa, ukax Diosan arunakap apirinaka, mensajeros, ¿no? Ukarakiwa. Alaxpachanx Diosanx walja angelanakapa utji. Ukhamarakiw aka uraqins Dios tuqit uskt'ataraki angelanakapax. Mayormente aka paqallqu iglesianxa utjiwa sapa iglesian mä ángel, mä ángel mensajero. Y ukaxa janchinwa, janchin aka uraqinkir angelanakaw. Jichhaxa uka angelanakaxa Diosana mensajeronakapawa. Uka angelanakasti aka tukuy tiemponx qhanañchatäxiwa. Khitins uka angelanakax. Nayrir angelasti Pablo satänwa. Ukxarusti Irineo, Martín, Colombo, ukxarusti Lutero, Wesley y Billy Graham. Ukawa paqallqu angelanaka, paqallqu mensajeros. Uka angelanakax sapa iglesian Dios tuqit khitanit mensaje luqtañapataki, porque sapa iglesianwa utji Diosana wawanakapax. Éfeso iglesianx walja, walja Diosan wawanakapa utji. Entonces, uka tiempona Diosan arunakapa ist'apxañapatakix, Diosan arunakapa manq'asipxañapatakix, Diosan arunakapa umt'asipxañapatakix. Entonces, Diosax katuwa mä chacha, mä chacha, mä jaqi, warmi tuqi yurita, ukasti ajllitaraki, jupax mä mensaje apañapataki, mä mensaje luqtañapataki, uka nayriri iglesiaru, Éfeso. Jawkatakiwa Diosax ajlli, janiw cualquier personäkiti, janiw cualquier jaqïkiti, jan ukasti Dios tuqit ukax ajllitapniwa, aún antes de la fundación del mundo, aún todavía taykan purakapans jupax phurumt'asiwa mä ángel mensajero. Ukawa Diosan arunakapanx parlchistu. Ukhamaxa, jumax liyt'atawa Jeremías qillqata. Jeremías qillqataxa capítulo 1 ukan Diosan arupax sarakisa Jeremiasaruxa, nayax jumarux ajllismaw. Jumax ajllitataw, aún taykaman purakapats janiras yurktax ukhatpach ajllitataw. Kunatak sisa profetañataki, mensaje apañamataki, Diosan arunakap luqtañamataki. Jisa, jay ukhamawa qillqatanakax parlchistu. Entonces, Éfeso iglesiatakixa Diosax preparataynawa mä chacha, mä ángel mensajero, mä ángel mensajero. Jisa, uka angelaruw Diosax usi, uka angelaw Diosan instrumentopa. Porque Diosax ajayüchixay. Waljaninakax sakirakipï. Janiw kuns necesitanti jiwasaxa. Jesucristokiw jiwasarux parlañapa. Qullan Ajayuw parlañapa. Qullan Ajayuw irpañapa. Jä ukhamakiwa taqinis arst'asiraktanxa. Ukax maysatxa walikiskarakiwa. Pero sin embargo, profundamente entiendeñasawa. Jesucristox, uka Qullan Ajayux, usañapapinipï mä instrumento. Diosax ajayüchixay, aphallächixay Diosax. Evangelio de Juan, capítulo 4. Ukanx parlarakistusa de que Diosaxa ajayütapa. Dios es espíritu. ¿Ve? Jupax necesitipï mä laka. Necesitiwa kayunaka. Necesitiwa mä chacha. Mä chacha ajllita. Uka chachawa Dios tuqitxa uskt'ata, Diosan instrumentopiñataki, Diosan mensajepa apañapataki. Ukat uka chachapï sataxa maysatxa Diosan angelapa. Ukax aka uraqinkiri mensajero. Ve, ukanpï qalltir iglesian, Éfeso iglesian, uka chacharupï Diosax usixa. Porque uka tiemponx walja Diosan wawanakapaxay utjchixa. Chax uka Diosan wawanakapax alimentatañapay, maysatx manq'atañapay, umatañapay, uka Diosan wawanakapax Diosaru sirvipxañapataki, Diosaru yupaychapxañapataki. Entonces, kunjam maneranraki uka Diosan wawanakapasti, almanakapansti manq't'atani, almanakapansti umt'atani? Porque Diosan arupaxay jaqin almapatakix wiñay jakañ t'ant'ächixa. Diosan arupaxay jaqin almapatakix wiñay jakañ umächixa. Jisa, janchinx qawqhas manq'asisktanpï, janchinx qawqhas wali suma alimentonak preparasi, ukat jaqix manq'asi, ukax janchiruw ch'amanchi, ukax janchin t'ant'apawa, ukax janchi alimentowa. Pero Diosax sawaychixaya, Evangelio de Mateo, capítulo 4, versículo 4, ukhanx sarakisa: "No solo de pan vivirá el hombre, sino con toda palabra que sale de la boca de Dios". Kunja ukax kusiskañas. Alaxpacha suma Dios Awkix arsuwaychixay, janiwa jaqix janchi t'ant'ampik jakkarspati. Janiw jaqix solamente janchi manq'ampiki jakkaniti. Jan ukax jaqix jakarakiniwa, taqi Diosan lakapat mistki arunakaxa ukampiw jakarakinix. Bendito sea el Señor. Gloria a Dios. Kunja nusparkañas uka arunakax. Ukax janiw jaqin arupäkiti. Diosan arupawa. Alaxpach Dios Awkiw arsuwayi. Ukat ukax registrataw aka libropana. Entonces uka arunakax wakisiwa wal wali entiendiña, wal wali amuyaña. Entonces ukhamaxa jaqix solamente janiw cuerpokïkit, cuerpox mä isikiwa. Uka cuerpo manqhankiwa almax. Diosatakixa uka almawa wali valorani, cuerpot sipansa. Ukatwa Ezequiel libron Diosax sixa: Taqi almanakawa nayanki. Awkin almapas nayankiwa, taykan almapas nayankiwa, wawanakan, imill wawan, yuqall wawan almapas nayankiwa. Todas las almas son mías, dice el Señor. ¿Ve? Entonces, taqi almanakaw nayankix, siw Diosax. Ukatx sarakiwa pachpa Ezequiel libronxa. Ukampisa siwa, ukampisa. Kawkir almay juchanchaschini, Uka almawa. Jisa, uka almawa jiwanix siwa. Uka almaw jiwani siwa. Jiwaña sañ munixa, Diosat separasxaña, Diosat separatäxaña. Diosan ajanup jan uñkatxaña. Ve. Kunja ukax llakisiñas maysatxa. Jan Diosan ajanup uñkatxaña. Jan Diosampi, Diosan jak'apan jakxaña. Jan Diosampïxaña. Ve, jiwata, separado de Dios, ve. Ukaw sañ munixa, jiwañaxa. El alma que pecare, esa morirá. Kawkir almay juchanchaschini, ¿no? Jilïr juchaxa, kunasa, aka tiempo Diosan khithanitapax qhanañchxistuwa. Jilïri juchaxa, incredulidad ukapuniw ukax, incredulidad. Ser incrédulo ukax, jan Diosar aceptaña, jan Diosaru iyawsaña, jan Diosar uñt'aña, jan Diosan arunakaparu aceptxaña, jan aka evangelio, aka glorioso Diosan arunakaparu jaysxaña, aka Santa Biblia rechazxaña, jan creexaña aka Diosan libroparus. Ukawa jilïri juchax, ser incrédulo, incredulidad, jawkaw jilïri juchax. ¿Ve? Entonces, kunapachatix Bibliax sixa, el alma que pecare, esa morirá. ¿Ve? Pecar, ukax sañ munixa, ser incrédulo, jan Diosar iyawsxaña, jan Diosan arupar creexaña, jan Santa Bibliar creexaña. ¿Ve? Uka almawa Diosatx separatäxani. ¿Ve? Kunja kusiñas ukax. Diosan wawanakapataki. Pero jumaxa creyentestaxay jila. Jumax kullaka creyentestaxay, ¿janicha? Jumax aceptstaxay Diosaru. Jumax Diosan wilapamp jariqatästaxay. Jumax aceptstaxay Jesucriston sacrificiopa, Calvario cruzana Cristox jumalayku jiwatapa. Jumalayku wila wartasitapa. Juman jucham t'axsaqañataki, jariqañataki. Señor Jesucristox aka uraqir jutatap jaqir tukt'asina, Diosäkasina. Jupax janchir tukt'awayi. Jumalayku, nalayku, Diosax iglesiap layku. Porque uka iglesiapaw juchanchasinxa. Uka esposapaw, noviapaw juchanchasinxa. ¿Ve? Uka iglesiaw desobedece. Ukaw juchar jalanti. Y kunapachatix juchar jalantix, kunjamatix Diosax qallta qalltanx Adanarux sana. El día que comieres de ese fruto del árbol que está en el medio del huerto, ese árbol de la ciencia del bien y del mal, ese día morirás. Ukachaxay. Diosan arupax qallta qalltanxa. Sitix jumax uka taypinkis, uka jach'a yatiñani, walïkis, jan walïkis, uka taypinki, uka quqan achupat, jumax manq'antätaxa, uka urux jiwapunitaw siwa. Ukax sañ munix separación. Kunja ukax llakiskañas. Jay ukatapï qallta qalltanxa. Adán, Adán, ukax Diosana nayrïri wawapa. Adán ukax nayrïri chacha, nayrïri jaqi. Adán jupax pä ajayun lurt'ata, chacha y warmi. Ukham siwa Génesis libronxa. Jupax lurt'atanwa macho y hembra. Adán. ¿Ve? Ukatwa Diosaxa Adán jupan jaraphipatx Diosax sayt'ayaraki warmi, ukax Adanana compañerapa, noviapa, esposapa. Bibliax siwa ayuda idónea. ¿Ve? Entonces, ukhan uñshuwayxix chacha, warmi, hombre y mujer. Ve, esposo y esposa. Diosax jupanakaru casarthapxi. Diosax jupanakaru bendice. Ukat jupanakaxa Dios nayraqatanxa chacha, warmi, casado. Ukanwa primer matrimoniox uñsti. Ve, matrimoniox ukhamax janiwa khiti notarion uñshuyatäkisa, janiwa khiti sacerdoten ni khiti pastoran uñshuyatäkisa. Matrimonioxa Dios tuqit uskt'ataw. Diosaw nayrïr matrimonio celebrawayi. Mä chacharu, mä warmiru, Diosax mayachawayi. Ve, Adán y Eva. Jupanakasti wali k'uchikwa jakasipxänxa. Jupanakasti Diosampix cualquier rato parlasipxänxa. Jupanakaxa janiw juch uñt'apkänti. Janiw jupanakaxa todavía uka huerto del Edén uka taypinkis uka quqan achupx todavía jupanakax mallt'apkänti, ni manq'apkänsa. Ukat jupanakax todavía Bibliax siw q'ala lukïpxänwa. Pero sin embargo jupanakaxa chacha warmïpxänwa. Jupanakarusti kawkir Diosan munat angelapatix lucero satäkatayna. Ukaxa Diosan enemigop tukxatayna, supaya, diablo. Ukat Diosax jaquqaniwayxataynxa. Jaquqaniwayxataynxa chaq uka Diosan enemigupa. Uka Diosan munat angelapäkänxa, ukax tukuwayxataynxa supayaru. Tukuwayxataynxa Diosan enemigupa. Walja angelanakaru jupax ya está, Dios contra tukuyxataynaxa, engañxarakitaynaxa, ukax alaxpachana. Kunjamatix qalltanitakix sapsma, nayraqat Diosax angelanakaw lurt'ataynaxa. Jumanakarux parlt'asinipksmaxaya. Aka, quizás akampixa payiri programana. Angelanak tuqita, Diosana angelapata. Jichhax janir ukawjaru sumpach purkasaxa, muntanwa aka arunaka jumanakaru puriyaniña, ukhamat jumanakax captapxäta, entiendipxäta. Kunapachatix Adán Evax ya está uka supay tuqi, Diosana enemigupa, uka tuqi engañjatäxatayn, porque uka angelaxa ajayurakïchixay, ajayurakiwa uka angelax. Jisa, Bibliax siwa son espíritus. A ver, liyt'awayañäni mä jisk'a pasaje. Hebreos capítulos 1. Hebreo capítulo 1. Ukawjitana akham sasaw si. A ver, liyt'añäni versículos 4 ukawjitat. Hecho tanto más excelente que los ángeles, cuando alcanzó por herencia más excelente nombre que ellos. Porque, ¿a cuál de los ángeles dijo Dios jamás: "Mi hijo eres tú, hoy yo te he engendrado"? Y otra vez: "Yo seré a él padre, y él me será a mí hijo"? Y otra vez, cuando introduce al primogénito en la tierra, dice: "Y adórenle todos los ángeles de Dios". Ciertamente, de los ángeles dice: "El que hace a sus ángeles es espíritus". Aka parte esta: "El que hace a sus ángeles es espíritus, y a sus ministros llamas de fuego. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Ukhamax angelanakaxa Dios tuqit lurt'atawa. Y ajayurakiwa. Jisa. Ukatapï Diosax qalltanx sänxa: Hagamos al hombre a nuestra semejanza. Hagamos. Ukax angelanakampi Diosax parlasix. Jiwaspachpar, porque Diosax ajayuw, aphallawa. Ve, entonces, uka angelapï, uka angelanakapï Diosarux yupaychix, qalltatpachas. Jichhax uka maynir munat angelapï tukuwayxataynax supaya. Lucero satäkänx uka. Ukat janiw jupaxa sapakix actuwkänti, jan ukax jupax walja angelanakaruw yasta engañthapitaynax. Diosar jaquqañäni, nayaw Diosan lugarapar purxäxa, nayaw Diosat suk'amp sum administräxa, apoyapxit nayaru, jay ukham, jay ukham, ¿no? Ukhamatwa jupax walja angelanaka ganthapitayna, jupa favorañataki, ukatwa mä jach'a nuwasïwix utjatayna, mä jach'a batalla alaxpachanxa. O sea, nuwasïwixa, ch'axwaxa, janiw aka uraqin qalltaskiti, jan ukax alaxpachanaw qalltasitayna. Liyt'awaysnawa Apocalipsis capítulos 12, ukhan qhanañchistux. A ver, jumax thaqt'asim. Apocalipsis capítulo 12, versículo 7, ukawjit nayra tuqiru, castellanun akham siwa. Y fue hecha una grande batalla en el cielo. Walwalist'am, jila kullaka. Batalla, ukax sañ munixa, nuwasiña. Guerra. Ve, guerra. Guerraxa, janiw aka uraqin qalltaski. Guerrax alaxpachan qalltatayna, nuwasiñax, ch'axwañax. Alaxpachan. Ve, akanx siwa, y fue hecho una grande batalla en el cielo. Miguel y sus ángeles lidiaban contra el dragón. Y lidiaba el dragón y sus ángeles. ¿Ve? Dragón y sus ángeles. Y no prevalecieron, ni su lugar fue más hallado en el cielo. Verso 9. Y fue lanzado fuera aquel gran dragón, la serpiente antigua, que se llama Diablo y Satanás, el cual engaña a todo el mundo. Fue arrojado a la tierra, y sus ángeles fueron arrojados con él. Kunja, kunja, nusparkañas uka arunakaxa. Ukhamax nuwasiñaxa, janiw aka uraqin qalltkiti. Guerraxa, janiw aka uraqin qalltkiti. Guerraxa, ch'axwaxa, nuwasiñaxa, uka batalla jiskisa, ukaxa, alaxpachana. Alaxpachanwa nuwasïwix qallti. Lucero ukaw p'iqt'i. Lucero ukaw engañthapi, walja, walja angelanakaru. Dios contra sartxañataki, Diosar jaquqxañataki, Diosan tronoparu purxañataki. Ukhatwa tukuxayxix supaya, ñanqha, Diosan enemigopa, adversario. Ve, jichhax ukhatwa Diosax williqanxi, jaquqanxi, aka uraqxarux. Ukat aka uraqin jichhax uka supayanakaxa aphallarakiwa, uka angelanakax, demonio satächix ukanakaxay. Jichhax ukapi aka qallta, qallta huerto de Edenanxa, uka Diosan enemigopapi, Diosan wawanakaparux yast engañjañ qalltxataynax. Wali qhamisiyataynax. Uka Diosan wawanakapax Adán y Eva, jupanakaxa juchar jalantañapataki. Kuntix Diosax jupanakar mantkän, janiw uka taypinkis uka quqan achup manq'apxatat ni llamkt'apxataskänxa. Yasta. Ñanqha supayax, ukax katariru, ukax serpiente, Uka serpientex mä animalan ukar mantatayna. Uka tuqit yasta Adanan esposaparux jak'achasitayna, engañjatayna, yasta jucharu puriyatayna, desobedienciaru, y finalmente Adanampirpach nukt'awayxix. Ve, y kunapachatix jupanakax yasta Diosan aru p'akintxapxi, Diosar desobedecixapxi, porque Diosax chinxay, janiw manq'atat, janiw llamt'atat. Ve. Uka kiskiw aka tiemponsa, munat jila, munat kullaka. Diosax arup tuqix bastantenaka promesanakapax churistu. Diosaxa arunakapanxa janiw aka mundoru, jumax aka mundon kunatix utjki yaqha jaqin lurt'at diosanaka, qalat lurt'ata, istukut lurata, tal vez yaqha quritjama, qullqitjam lurat diosanakar yupaychatati. Nayaki Diosamax siw Diosax. Ukhamax kamachinak jaytchistux, juk'ampi kamachinak Diosax jaytistux. Ve. Janiw maychjayr umanak umatati, etcétera, etcétera. Ukat ukanak jaqix janipi asipktanti, janipi Diosarux kasktanti, jan ukax jiwasax ukanak lurtanay. Ukanakanktanay, ukampi yast desobediestanx. Ukathay, kunjamas Adán Evax uka jan llamt'añ achiwkänx, ukx llamkt'awayanx, manq'antanx, ukar uñtat jiwasax manq'antaraktanx, llamkt'araktanx. Ukampi desobediestanx. Ukat Diosax chixay, kunürutix jumax llamkt'atax, manq'atas, jiwapunitaw chixay. Jay ukhamaraki jiwasax Diosar desobediesasax, yasta, jiwañaru. Adanatpach taqini, taqi raza humana. Ve. Taqi ukanakax khits ukhar puriyataynax supay. Diosan munat angelapäkänx uk. Ve. Diosan enemigopar tukxataynax. Walja angelanak ukanakaxa demonionakar tukuwayxataynax. Pero jilïr p'iqisti lucero. Lucero. Jay ukatapï jichhax kunapachatix jaqix juchanchasxatayna, Diosax jaqunukunxix Adán Evarux. Ukhat yast Diosana, Diosan angelanakapaxa, Diosampix, Diosächixa jilïr ch'amanix. Lucerox janiw Diosjam ch'amanïkiti. Aunque jupax walja angelanaks engañthapkchi, ukampins janiw jupax Diosaru, Dios iwalar purkaspati. Diosapuniwa taqi ch'amani Diosax todopoderoso. Y Diosaru aliyat angelanakapax yast Diosatpi defiendesinx, Diosampi jupanakax yast nuwt'asinx, junto aka, kawkiritixa Diosan enemigopa lucero satäkänx ukax mä parte angelanakampi Dios contra, y Diosaw atipt'änx, Diosaw sataxa Miguel, Miguel y sus ángeles chixay, ¿no? Apocalipsinxa. Entonces, jay ukhamarakipï aka uraqin jichhax uka pä kasta utji aka uraqinxa, Diosan wawanakapa, y ukhamarak supayan wawanakapa. Uka payaw luchax, Noé sibix yasta qalltatpach, uka kiskiw jichhürkamas aka uraqpachan, ukat utji Noé siñanakax, envidia siñanakas, ukat utji ch'axwañanakax, kunja llakiskayasa. Ve, maynirux uka ñanqha supayaw manti. Y maynirusti Diosana ajayupaw chuymapankaraki. Ukat supayax yasta Noé siñ qallti. Awisax ukawa. Guerras, batallas, ch'axwanaka. Jichhax kunapachatix Adanampi Evampix yasta jupanakax ch'usarst'xänx, jiwañar jupanakax Diosat separasxaña. Ukapachaw jaqunukunxänx Diosan angelanakapax pachpa Dios. Ukampiw qalltasktanx angelanakat parlt'asiña. A ver, liyt'awañäni Génesis capítulos 3. Diosax siwa: Y dijo Jehová Dios: He aquí, el hombre es como uno de nosotros, sabiendo el bien y el mal. Ahora pues, porque no alargue su mano, y tome también del árbol de la vida, y coma y viva para siempre. Verso 23: Y sacólo Jehová del huerto del Edén, para que labrase la tierra de que fue tomado. Echó, pues, fuera al hombre, y puso al oriente del huerto del Edén querubines, querubines, ukax sañ munixa ángeles, ángeles. Angelanakaw yasti jichhaxa jaqunkunxix. Ukatsti angelanakawa yasta mä guardia, mä guardiajam muyuntxix. Jaqix jan mayampis uka jakañ quqäkar kutt'añapataki. Ve, paraisor, uka suma huerto de Edén ukar. Entonces Diosax jaqunukunxi, ukat yasta angelanakax muyuntxi, como mä guardia. Uk siwa aka versículo 24nx: Echó, pues, fuera al hombre y puso al oriente del huerto del Edén querubines y una espada encendida que se revolvía a todos lados para guardar el camino del árbol de la vida. Gloria a Dios. Ukhamax angelanakaw nina axkiri espadanakampi muyuntxix uka árbol de la vida, uka huerto del Edén ukarux. Jaqix anqaxan qhañapataki, jani mayampis ukarux purxañapataki. Kunja ukax nusparkañasa. Munat jilanaka, munat kullakanaka, jay ukhamawa mä juk'amp todavía mantasktan angelanak tuqit parlt'asiña. Pasir programata, ukhamarak alwat programampisa, mä juk'itanak mantasktan juk'at juk'ata, ángel de Jehová ukat parlt'asisina. Ukhamaxa jutir programanakanwa juk'ampi mantañäni, porque utjiwa uraqankir angelanaka, ukhamaraki alaxpachankir angelanaka. Utjiwa mä qawqha angelanakax sutin sutini Santa Biblianx uñsti, taqi ukanakaruw puriñänix. Ukhamax jan jumax armasimti, janiraki jumaxa armasimsa aka programa suyaña, Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, ukhamaraki Radio Red Wankani jawksa tuqi. Ukhamax urax purinxarakiwa, aka alwatanx mä juk'it qhipt'ata mantantanxa, mä jach'a disculpa mayiraktanxa. Ukhamaxa, Diosax bendispanaya taqi ist'irinaka, khitinakatix ist'apta diferente lugaranakana. Jumanakan jilatam hermano Lino, akhakamaw parlt'anipxsma, Diosax bendispan arunakaparu, ukhamaraki Diosaxa aka arunakapampi jumanakarux ch'amañcht'arakpan, bendecirakpan, entiendiyarakpan. Ukhamaxa, jan armasipxamti jutiri programa Dios mediante, jutir sábado kutt'asinkarakiñäni, siempre aka arunak apanisina. Jumanakan jilatam hermano Lino, Diosampikiya sasaw sanipxsma, ukhamapan. Dios está aquí, qué precioso es. Él nos prometió, donde están dos o tres. Quédate, Señor, con tu bendición. Quédate, Señor, en cada corazón. Quédate, Señor, con tu bendición. Quédate, Señor, en mí. Dios está aquí, qué precioso es, es precioso. Gloria a Dios. Dios está aquí, qué precioso es. Él nos prometió, donde están dos o tres. Quédate, Señor, con tu bendición. Quédate, Señor, en cada corazón. Quédate, Señor, con tu bendición. Quédate, Señor, en mí. Oh Cristo mío, haz de mi alma un altar para adorarte con devoción, para beber del agua de la vida y así saciar siempre mi corazón, Cristo. Oh Cristo mío, haz de mi alma un altar para adorarte con devoción, para beber del agua de la vida y así saciar siempre mi corazón. Bendito sea Jehová la roca, por toda la eternidad. Mi escondedero, sí, Señor, y mi refugio, eres tú, bendito Jehová. En tu palabra esperaré, y mi confianza en ti pondré. Oh, gloria, oh, aleluya. Amén, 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 amén. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya, gloria a Dios. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.